will collapse. Davido and Chioma's marriage will not stand. And this marriage will not stand. It will collapse. Ah! Another Igbo kwenu. Igbo kwenu. Igbo kwenu. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, matter dey play for Nigeria. I dey here to bring am come una doorstep, make una see how things dey unfold. Without wasting much of una time. Guys, I go wan play una video of one, that na prophet I go call am o, that na native doctor I go call am o, that na pastor. I sure I no just know the name wey I go call am. Chioma marriage, according to the prophet, he say Chioma marriage no go last. Say Davido and Chioma marriage based on compensation. Say the marriage go take, na just 1 year the marriage go last. Chioma and Davido go break up. Say the both of them compensation dey na im make sure Davido marry Chioma. Like I don't get it. No, wetin dey happen? Wetin dey worry all these Ghana people? Wetin dey worry una? Some of una for inside o, I no dey talk about the full Ghana. You see this, all this one wey call theirself prophet or whatever. Wetin dey worry una? Una no dey see una matter talk for una Ghana. Why be say una dey like to dey carry una mouth come Nigeria? Wetin dey worry una for Christ sake? This prophet or pastor wey dey Ghana. What's you guys problem for Christ sake? Davido. Like, guys, make I play una video. Make una hear wetin this mumu man dey talk. This one na person wey no get. This one, he never even chop finish o. He wan dey see for person wey be say yes, he don belleful. I don't get it. Na you dey hungry. Na you want, like, many of una na hungry eye una still dey see wetin una dey see, abi I no know. Do you, like, is something wrong with you? See, you no dey see for your Ghana, Sarkodie dey there, Shatta Wale dey there, for that na for the wetin dem dey call that una boy, e dey there. See for your people for Ghana. Make una leave Nigeria alone. Eh? Leave Nigeria alone. Na so they don wey carry pink lips. That dem dey pour acid for that one face. I no know. Na so that one still carry mouth put for Nigeria. Nigeria, blah, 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 blah. Hey, like, wetin dey worry una, this Ghana prophet? Wetin dey, if all this fake prophets in Ghana, what's you guys problem for Christ sake? Leave Nigeria alone. See, Chioma marriage, make I let you know. These Ghana native doctors, make I let you know one thing. Chioma marriage and Davido marriage, you see these two people, they are ordained by God. If una no know, make una know. Guys, make I play una this mumu man video. Watch wetin this man talk. So it's a compensational marriage. But this marriage will not stand. It will collapse. Ah! Another prediction? It's not prediction. And it's not prophetic. It's a spiritual. But why It will collapse. Davido and Chioma's marriage will not stand. How? You know, Davido at his age, he's not ready for marriage. For enjoyment. If Davido marries at this time, he's wasting his energy. 1992. He's wasting his energy. Yes. Why? No, he's not. This man, you must be a silly man. You must be a silly man. It's a compensational marriage. Davido is not ready to get married. Like, are you serious? All these native doctors, something dey worry una for head. Una dey mad. Like, I don't get it. You leave your Ghana, you come Nigeria, come dey use this your dirty native doctor mouth till dey talk to Davido. Something dey worry una for head. Talk about your Ghana. Leave Nigeria alone. Leave Nigeria alone for Christ's sake. What's you guys' problem? Davido is 30 years now, if I'm not mistaken. 30 years. You said he's not ready to get married. Like, how old do you want Davido to be before he get married? No, tell me. How old you want make e dey before you come marry? Oh, now when you don reach 40 years, 45 years, 50 years, by that time, you come say you wan marry. You see how una take dey backward. You see how una take dey backward. I was 26 years old when I know my wife. Today I'm 41 years old. And you are telling me that Davido never reached to marry. You see una mentality, very dull. Mr. Man, talk about your Ghana. Talk about your Ghana. Leave Nigeria alone. This fake native doctors pastor don see. Talk about your Ghana. Leave Nigeria alone. Davido marriage will last. We go bring this your video come back. Oh, you see this video? I will go and save it. I will take it away from my phone because I don't know, phone can lost. But I will take this your video. I will go and keep it in my memory card. I will save it. 10 years, 20 years from now, I will bring it out again. I will call you out, this pastor. You said Davido marriage will last just 1 year. But Davido now, they celebrate 20, 30 years anniversary. You said their marriage will end just 1 year. I will call you out after 30 years. With Davido and Chioma, they are celebrating their 30 years anniversary. I will call you out o. I don't know if you come dey grave that time. I will see. If you dey grave, we go still call you out for inside your grave. We go make live video for your head for inside your grave to let you know say, man, Davido and Chioma, they are still here. Are you serious? Do you know what you are saying? These two people, they are, see, the bond, you go see am. You will see the love in Davido's eyes. You will see the love in Chioma's eyes. These two people, they love themselves like say tomorrow no dey. It's a compensational marriage. Like, you know wetin be compensation? Huh? Do you know what is compensation? This is what you guys does. When what you guys say did not work, then you go around, start doing your voodoo, doing your juju, start to destroy things. You want to destroy the marriage to make sure what you said come to pass. You want to make sure you do everything. But you see, e go backfire you. If you dey for marriage, na your own marriage na e go break. That thing wey you talk for Davido body go reverse to you. Your home na e go break. Make una face una country, face Ghana, leave Nigeria alone. You no go expect me now come here go sit down, come say, "Hey, Sarkodie, Sarkodie." Like, wait, I want to discuss about am. Wetin I know about Sarkodie wey I wan discuss? Wetin I know about Shatta Wale wey I wan discuss? Una no know anything about Davido. Una go just dey carry mouth dey point. All these native doctor prophets, fake prophets dem. Una carry dey talk anyhow. Dey yarn anyhow for una dey yarn wetin no make sense. It's crazy. Leave Chioma, leave Davido alone. Leave both of them alone. Oh, for your mind, you just think say na this one wey they do so na e be the four. No, they don do registry o. No be today they do registry o. They do registry before this traditional wedding wey you dey see. So the registry, it should be 1 year now, if I'm not mistaken. 1 year when they did their registry. So how you come take want make such marriage, make such home break with una bad mouth, evil mouth wey una dey carry waka? With una bad, as you don talk am now, you wan go dey work so hard to make sure say wetin you talk come to pass. It shall never come to pass. Na your home na e go break, Mr. Ghana fake native doctor seer. Your home will break. Your home will break. Take your mouth away. See, all the Ghana, you see the reason why una government for that side bound una. Make una no dey see prophecy for una people. Now, una wan come channel am come Nigeria. See, we go too rubbish una. We go rubbish una like mad. Una government bound una for Ghana. Say any prophecy una see for Ghana, una must go to prison. That's why una no dey see una people prophecy. Una no dey see prophecy for una people. Now, na Nigeria, una come say una wan put am for your body. See, we gonna rubbish you guys for real. We will rubbish you guys. So don't do it. Don't bring that your dirty character to Nigeria. We don't need it. Davido and Chioma, they've gotten married, and their union is bond forever. Nothing can break it. Nothing can separate them. Not even you with your evil mouth. Not even you. Na God join these two people together. Na God join them together. So no be your yeye talk wey come out from your mouth now go break this their home. E no go fit possible. See, make una behave o. Before una come let people come dey flog una for where una dey for that una podcast there. Before they come dey flog egg comot for una body, make una dey behave. Na so the other one wey be like say e get pink lip, that one wey be like say they pour acid for e face. Wey dey wear pink like woman, that na gay Gabriel you be, I no know. You come outside, you dey channel your energy, dey enter Nigeria. Nigeria this, Nigeria that. Like, wetin dey worry una? Wetin dey worry una? Make una stop am, eh? Nigeria no see. We are not happy with it. Stop it. Stop this your fake prophecies. All this fake, fake prophecy. See, me, I no believe any of una. All of una na fake una be. You guys are evil. Stop this your fake prophecy and stop seeing what is not there. Wetin no dey there, make una stop am. You guys are, you know, bringing out fake things. You guys just need to stop it. Stop destroying homes. Stop destroying relationship. Stop destroying things with your fake talk. Stop it. Face Ghana. Mr. Man, face Ghana, leave Davido and Chioma alone. Abeg, Nigerians, make una dey pray for Davido marriage, eh? Because I know say yes, evil eyes dey this marriage. They no like Davido and Chioma together. They don't like it. But with God, this una union go last forever. I say na black hair una take know each other. Una go dey go reach white hair, both of una. Davido and Chioma. Na black hair una take know each other. Una go dey go, see am, both of una white hair, na una go take, una go still dey together with white hair. All these ones wey just dey carry their stupid mouth dey talk anyhow so, na just for their own money na im make dem dey do all this nonsense. So take your mouth away from Nigeria. Leave Nigeria celebrities alone. Leave Nigeria people alone. Face your Ghana people. Face your Ghana people and leave Nigeria alone. Davido marriage is covered with the precious blood of Jesus. Nothing go fit harm that marriage. It's sealed. That marriage is sealed, is ordained from heaven. Okay? All this na witchy, wizozo, wizaza, so e no go finish where that marriage dey. Davido don see a lot. E don see. So no be this your talk come dey threaten us say you see wetin dey worry. Come on, when you get this your old head enter house, rubbish people. Una no dey see for una Ghana people, na Nigeria. Una wan channel una energy come Nigeria because Nigeria dey welcome everybody. Oh, you come still welcome fake things wey una still dey talk. Take it back to your Ghana and see it. Go, go, go. No be your Ghana wey things no dey okay. Go dey see for your Ghana people. See for them. And stop this nonsense, rubbish. Guys, I will end this video. I come in peace. Please help me to share this video. Share this video and pray for Davido marriage. Nothing will happen to their marriage. Their marriage is covered with the precious blood of Jesus. Any evil eye will be blind. In Jesus' name. I end this video. I come in peace. Please share this video as you do so. God bless you. Please give this video thumbs up. Allow YouTube to help us to recommend this video out. The more thumbs up you give, the more YouTube recommend the video out. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.